Nis, catar siúla gomsa a dúirtu. Well, an cuine níos luha bhí mar caint féin Renaissance agus féin ealaíontóir cáiliúil Michelangelo. Dúirt mé leat gur phéinteáil sé an Séipéal Sistíneach, ach níos a bhóná sin de phéinteáil sé an síleáil ar fad. Agus hastig gom é sin a achrathú mé héin, chun a bhreistin chunas mar a bhí sé do Michelangelo. Tá mé chun leanúta raig píosa beag eile. Agus rud thug mé fé nara chomá, agus mé ag fechant ar an Séipéal Sistíneach, ná de fuair sé annach chud inspiráide ó dhaoine agus ó chorp dhaoine. Chomá lei sin, fuair sé annach chud inspiráide ón dúlre agus ón timpeallacht. Agus bin a bhí dá riire mar bhiúsaige, daoine úsle, daoine néafa, daoine don chud is mó a bhí sa féinteáireacht aige. Thug tú féin air go bhfuil mise ag caitheamh spéichlí sábháilteachta. Gan áras ní rabhad ar siúd ag go Michelangelo, agus mar thora ar sin nuair a bhí sé sin ag obair, de thosaigh an péint ag titim isteach ina chud súile aige, samhlaigh é sin. Agus mar thora fé dhearra bhí sé dail, bhí sé beag nach omláin dail. Mar sin an fáil go bhfuil na spéichlí ormsa. Rud eile. Má thugann sé féin aire, fé dachanna a dúsáid sé. Ní raibh péint póstéir aige fé mar a thá gcuinge sa lá tá nóbhain. Mar sin cá bhuair sé an péint? Well, fuair sé an péint ó dúlre os na sméire agus os na delóga, rud iad an tóir sin. Rud eile atá thar spéisiúil domsa ná obair anna ghaintéire go dó a bhí an sa. Nuair a bhí sé i déanamh an síleáil a féinteáil, bhí sé in láirde ceithre bhéidir déag. Mar sin bhí a bheith ina lí ar a ghrim ar scafal. Chomá lei sin cha sé léhananta I ní léhananta á dhéanamh. Ní a bhaint sin ach cha sé na blianta á féinteáil. Tá mis chun leanúta raig inis agus tuile péintéireacht a dhéanamh. Níl sé chóch an pórdach sin. Ná rá mé dá eile agus céirt fé dain níos. Caithe mé rá go bhfuil pianam a ghrim. Michelangelo bocht, obair gan stad gan stéana. Níos, luaigh mé an fochaigh tús an Renaissance. Cuin leat cad sprí leis. Se a bheochan agus a bhuascailt. Thas a daoine chur annach chud spéise san ealaíon a ríis. Agus, sa lá tá nóbhain, tak an daoine ó chiangus ó chóngar chun obair Michelangelo a eicáil. Dúirt mé libh go bhfuil sé sa Séipéal Sistíneach, a cáil sé sin. Sa rómh gan áras, príomhchathair na hedáile. Agus más bua do chuoine, níos lua dúirt mé gur bhí an idáil crí lár an Renaissance. De bhar na bailí trádála ar fad a bhí ann. Nis, hamis a chun dul imón smaointeoireachta Michelangelo a ríis ar feadh seall. Le ná mé orm leis an domhan. Cuin leat gur luaigh mé ealaíontóir eile cháiliúil. Leonardo da Vinci, sin é. Agus an chuin leat na rudaí a féinteáil seisin, nó rud a bháin beidir anna cháiliúil. Is se an Mona Lisa. Ach ba ealaíontóir ar le é Michelangelo, tuis go ndearna sé an péinteáil ar a ghrim. Nis, tá sé sin fechan go deas mesan. A ríist, smuoinigí ar an obair ar fad a dhéan sé. Bhí sé dainséireach ar an géadal síos bhí sé an náda ar scafal. Ar an darnadal síos bhí sé a lí siar ar a ghrim le é seo a dhéanamh. Agus bhí sé beag nach dail ar bhaile na chudibre ag deire. Well, sin é uam se Michelangelo, gama leis scéil, múntóir síle, a cí mé a ríisih, leanna mé orm le seo.